Kané, rek dé, okolok kané. Jenangko bipé émna métungai, okolan kabék ma kané, ma rek dé, ka ngolu aíng kabék tokuma okolan ei. Oko ekdom longo du supa. Longo lom nilo ko ekdom bitor kato mabo. Denang apiné apin pé dumabo. Bulu kokki. Ekdom doruk turugém bido. Bulu kokkom tomlo. Ukum sok ambín rala ral bila. Ambín kagéma dopé. Bulu dega ainé apiné mé yula bidon. Amé tanié dopamang. Bulu ek kídí dém ainé ambín kídí. Loi koniang kídí sé. Loi koniang kídí sé kokki okkoin puruk supa mabo. Nana hokkom sin ngo bommada hé katopan. Baltin kali bomdang ngo asi tokolam bomtungai. Besi danta, apa hé minus sinda. Ong mil boda al nidom dogeda. Besi danta, besi bom danta. Lubat suranda. Taluma. Hai, no lubat duje. Nang mil bodam no kumar ka bosul kitakan. Ngo olok orjon kataram dopam no ngo mota. No sekol lu kupana de. Lekoda lumapa, napang tak pagye. Milbor agero gíduji gímaji. Bíkké so, dépé napé sépé namé, awang kapín bipé namé, na mosipé namé, na kinmabo. Torolokké bí aku sénamé, sénamé. Hai, min nangom luyo, sulu rai du, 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 bonno. Sur bikabo mala, dupuriya apin dokan kumala da. Besi danda, aro pé mini sé sinda, lubat danda. Talu talu mabong, sigo mai bo kono. Besi danda bong. Ko doboye ku ben dupuriya dokan dodo. Besi danda bong, aro pé lubat danda, lubat danda, lubat bong. Kalu mabong ho. Aro pé sibit go mai bo ko. Okko, okko ma kunang omma. Nongam sida bong amduga. Nongam sida pé si bong kabon. Nok lagang, nok lagang, nok lagang, bidun. Nongam ada pé ludu je. Owe, owe, ngo Isora kapina tuptem pato nei, sémpi nyamang koi ngo pato nei. Isora Bhagabana, sémpi.